Morning, Jamaica. One nutshell. Hear wah gwaan. Yuh see, mi a listen Beenie Man album day before yesterday, and mi a tell yuh seh, yo, di man album bad. Simmer. Yuh need fi listen, but hear wah gwaan now, no. Masicka have a album out too. But one thing a beat Masicka album weh mi see still. But it bad, yuh know. Him need some overseas based artist more pon it. Yuh see mi a seh? Because it's Beenie Man, Beenie Man album, it have artists from England pon it, artists from Africa pon it. Yuh see mi a seh? It's a mix, mix thing. Reggae meet Afrobeat, Afrobeat meet England trap music. Yuh see mi a seh? But Beenie Man is just artist weh well-rounded inna it, yuh know. Yeah man, that's why yuh see mi, mi haffi give him rating. So mi a go Popping School, mi rate Beenie Man. From Popping School, mi rate Beenie Man, yeah. From at least seventh grade. At least younger see, but yuh done know, in seventh grade now we start taking music. But Beenie Man a di wickedest thing buck up pon man. Yeah man, people, Beenie Man a go win Grammy that year. A win Grammy, yuh know. Yuh hear? Beenie Man a win Grammy again. Don't be surprised, 'cause yuh see Beenie Man album, it bad, man. But if I listen, Masicka, continue doing what yuh do, yeah, brother? Like di effort weh yuh put in, yuh know? Good work, youth, yuh know, just continue journey, yuh know? But still, Beenie Man album bad. Masicka, yuh need fi do some more overseas based collab right now. Next album weh yuh a do, yeah man. 'Cause it bad, man, mi nah lie, mi like it. But people, remember this, yuh know. Sting a come up, yuh know. A who a win di clash? To be continue. One uptown. And we know wah a gwaan. Four letter word play. One uptown. Play God, bad bad.